Terhibur dan gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Pak RW, Sejak kapan ibu pilih saya jadi RW? Sembarangan. Kok galak banget dah? Ih. Es mulut sakit aja nanti. Ya, ayo mulut. Pak RW. Banget Pak RW. Kok diem aja ya? Pak RW. RW RW sembarangan lu bocah kecil. Pak RW kenapa dah? Galak banget kayak sama kita. Kita udah jam. Udah berapa lama ini Bang? Dewi, dah semenjak anak abang keluar dari itu ya. Dewi makan nasi megara mulu. Iya, jadi ibu lu, bini ibu lu, aku juga tahu. Namanya kerjaan itu susah. Bang, Bang, Bang. Ono Pak RW. Iya, gua tahu itu tuh Pak RW. Bang, Bang, mamanya Pak RW masih itu. Jangan macem-macem sama Pak RW. Biarin aja. Gua gantung lu. Kemana? Segala pakai baju jawara lagi tuh, yuk keren bener lagi. Jangan macem-macem deh sama Pak RW. Bodoh amat. Mau jadi apaan mau gendalungan? Biarin aja. Bapak ibu RW RW panggil RW sembarangan. Kita sih, Bang. Pak RW. Emang lu siapa ketak-ketak bini gua? Oh. Waduh, galak juga nih orang rupanya. Maaf bang, saya cuma menumpang lewat. Ya, Bang, itu Pak RW bukan sih? Aneh bener kayaknya. Tahu itu dia, mau juga amat. Ini laki kalau ditanyanya begitu banget ya tanya gitu. Pak RW, kamu ngapain bener pakaian ginian? Waduh, dari mana nih Pak RW? Emang ada acara pernikahan? Ini gaya-gayaan pakai kostum Betawi. Udah gua kipeng lu. Waduh, tumben-tumbenan nih Pak RW bisa galak begini. Iya Pak RW, tadi pagi sarapan apa sih? Kesambet kali. Kapan gua jadi RW? Emang lu berdua milih gua jadi RW? Gua kipeng lu. Pak RW, kan saya RT dulu yang milih Pak RW jadi RW itu. Sama, saya juga kan warga milih jadi Pak RW. Ah, warga kek, RT kek. Gua mau ada yang milih. Ntar gua kipeng lu dua-duanya. Pak RW, Pak RW masalahnya di mana-mana, marahnya di sini. Eling Pak RW, eling. Iya RW, eling Pak RW. RW lagi. Segala si eling-eling disebut. Gua udah kenal sama si eling. Buat gua mau berangkat. Pak RT, kenapa sih Pak RW begitu lagunya? Au, sengak tuh Pak RW kelakuannya. Ayo jalan. Ah, gara-gara usuk gua nih jadi siang. Malu gua nggak enak nih sama yang lain nih tugas nih. Udah ketemu Pak RW belum? Belum. Pak RW lagi marah-marah. Kenapa? Ya masalah sih gua nggak tahu deh. Cuman sekarang giliran lu belum ketemu nih sama Pak RW. Mungkin lu dimarahin aja sama Pak RW. Pasti dimarahin nih. Dimarahin. Kenapa yang Pedon? Ya nggak tahu masalahnya saya ajak kena damprat. Giliran Iya, nanti nasibnya kena. Sip, lu siap-siap aja lu dimarahin Pak RW. Lah, bisa jadi takut saya kalau begini urusannya nih ketemu Pak RW nih. Wah, gimana nih Pedon? Pakaiannya aja beda pakaiannya. Pakaian jawara. Pedon, saya takut juga dimarahin nih. Kalau gitu mendingan saya ngumpet ya Pedon dah. Ya, mendingan Pedon, ngumpet aja lah. Ya, ya. Ayo Pak Edi, kita ke sana dulu. Kita dulu. Nah, nasib takut juga dia. Iya, baru dia nanti dimarahin sama Pak RW kita. Ya udah kan, ayo kita jalan. Aja mau kemana? Gua mau ke warung. Jangan. Pak RW lagi ngamuk-ngamuk. Mau kemana? Mau ke warung. Jangan, jangan terusin. Pak RW lagi ngamuk-ngamuk. Kenapa? Iya, pasti Pak RW lagi ngamuk. Wah, gua mau ke sana. Jangan, jangan. Ntar jadi kena apa-apa. Saya nggak mau tanggung jawab kalau ada Jangan apa-apa. jawab kena apa-apa ya. Jadi malah kena apa-apa ntar ya. Iya Pak Jono, lebih Jangan baik balik. Kurungin atau muter aja lewat balik aja lewat sana. Dah. Woi, ya. Ngomong-ngomong asisten Pak RW, cakep juga ya semua ya. Oh, cakep dong. Baru tahu lu ya. Bantu comblangin lu dong, biar lu bisa dapet sama dia. Wah, jangan Lim. Banyak saingannya. Oh, Emang kenapa? Cakep. Saingannya sih nggak masalah gue. Gue juga ngincer dia. Oh, salah. Weh. Lah gua apa itu Pak RW? Ngapa lo? Nggak seneng sama gua lewat? Gua cacak-cacak lo. Bukan begitu Pak RW, masa lewat selondong boy aja? Seakan-akan nih Pak RW juga punya wibawa, jangan main selondong boy gitu dong. Ini Pak RW sampai saya ngejungkel nih. Kalau saya sampai jatuh gimana ini? RW RW. Sekali lagi manggil RW sama gua lu. Gua gipeng lu. Kenapa itu? Nggak tahu gue juga. Kenapa dia itu? Pak RW, saya kan warga terhormat. Saya ngormatin Pak RW. Iya Pak RW. Itu ngapa Pak RW? Maju iya sih nyamperin. Kali lagi lu bilang RW RW, gua putusin batang leher lu dua-duanya lu. Rontok nih. Nggak, Pak RW, Pak RW. Saya bercanda Pak RW. Iya bercanda. Bercanda. Pak RW kan namanya Pak RW Sarmili, SPD. Gua bukan Sarmili. Lu paham pada lu? Kalau itu bukan RW Sarmili, siapa namanya? Nggak tahu deh. Sarmila kali. Ya, ini lah. Pak RT, Ya beda. bener nggak sih itu Pak RW? Saya nggak yakin. Kalau saya sih yakin itu Pak RW. Nah sehari-harinya kayak gitu sifatnya. Pak RT. Pak RT. Pak RT. Pada mau kemana nih berdua? Kompak bener lu berdua. Iya nih kompak bener nih, nggak biasanya. Kompak lagi Pak RT, itu aja. Saking kompaknya sampai dibentak-bentak sama Pak RW. Iya, mana bagi baju silat lagi dia. Pak Eden, sama nasibnya sama kita. Berdua sama kita bentak-bentak juga tadi. Iya Pak RT, bener. Pak RW kenapa ya? Kebanyakan obat apa kurangan obat ya? Mungkin juga Pak Eden. Pak RT, gimana itu urusannya Pak RW itu? Sampai segitunya ngebentak orang apa? Aduh. Iya po sama. Dia juga habis bentak-bentak gua sama Pedon berdua. Nih kayaknya nih Pak RW ada masalah ini. Apa masalah proyek, apa masalah rumah tangga, masalah apa? Kita nggak tahu deh. Iya kalau begitu kita cari tahu aja dulu. Ayo kita cari tahu. Ayo. Iya. Sarta kemana sob? Dia lagi meriang Pak RW. Dia semalam kan habis ronda, makanya sekarang giliran saya ini. Meriangin melulu, pantesan. Malam sendirian. Oh gitu. Gaji pengen naik katanya dia. Itu saya juga sama, pengen begitu Pak RW, pengen naik gaji mah. Ya gampang dah itu nanti dinaikin ya. Yang penting kerja lu rajin. Bentar, Pedon. Bentar. Itu kayaknya Pak RW ya? Iya ya, Pak RW. Kok udah ganti kostum aja Pak RW ya? Iya, bajunya udah beda sekarang. Lagi udah nggak marah-marah. Iya nggak marah-marah, tadi garang banget Pak RW. Pak Hansip pasti dimarahin Pak Hansip nih. Sekarang senyum-senyum aja. Jamprak sama Pak RW nih. Ayo kita samperin kalau gitu. Pak RW sekarang mungkin ganteng aja nih. Beda kayak tadi ya. Kayak tadi kayak jawara banget. Pak RW kalau main film bintang laga, weh, bisa ngetop banget. Saya nonton Pak RW. Sob, pada ngapa dia itu? Bahasanya beda banget sama kemarin-kemarin. Nggak tahu Pak RW. Pak RW, tadi mau kemana itu buru-buru amat? Iya Pak RW. Tadi saya lihat Pak RW tergesa-gesa mau kemana sih? Iya Pak RW, saya aja sampai takut tadi. Gua makin bingung aja nih Sob. Gua berhenti aja jadi RW kali Sob ya. Ya kan saya masih gantiin jadi RW, Pak RW. Nah ini bapak-bapak ini, padahal kita tadi di kelurahan dari pagi. Ini saksinya Pak Ucup. Iya benar. Pak RW, Pak RW gue bingung-bingung. Baru tadi saya lihat pakaian jawara. Tadi aja saya sama mau digibeng sama Pak RW. Nah saya tadi inget gak Pak RW? Saya dijorokin hampir mau jatuh. Tuh, apalagi pala saya. Dibilang-bilang. Lah yang tadi pakai baju jawara siapa Pak RW? Baju jawara? Siapa yang pakai baju jawara? Gua le. Oh sama mukanya Pak RW. Kembar, Teh. Iya Pak RW, kembar. Baru tahu Pak RW kembar. Oh, itu mah kembaran saya, Bang Sarmali. Emang Pak RW punya kembaran? Lah itu. Sarmili. Iya, Bang. Ini warga lu. Iya, Bang. Abang disangka saya disangka abang. Pantes panggil gua RW. Ayo, gua ke rumah lu. Maaf bang, saya kira tadi Pak RW. Iya bang, maaf. Saya pikir Pak RW bang, habis mukanya sama banget, persis. Saya nggak tahu kalau abang kembaran sama Pak RW. Kan di sini adanya abang jabatannya RW. Makanya abang tadi saya panggil Pak RW. Ya, gua maafin semua. Mau nganterin abang gua ya. Siap, siap Pak RW. Ayo, mari. Wah, bener-bener mirip ya. Kembar siam.